Angin barat gede hombat adi tunggu kekene gede nombaki buena misi angin barat buka kene adi kena ngentasin pasir ien kekene gede nombaki men ken-kenang ngentasin pasir ien kekini barat angine adi yen lantur kewontenan kekeneh ban beli buka jani ien lanturang teh pemargini pejalani sinah kawan kepanggih di tengahing pemargi di tengahing segara yen antos segara tuhu sakewalene jani ien ngantos pangmelah toyan segarene dijeng oyong madur gamuan kijenyen lakon menongos dijeng medunungan apa buen dini dialasi kelintang dahating madur gamu nyenadi buron kari buron galak ngantos sinah suboliu pesan yang ada beburonane galak-galak mengantosan dewek ajak dadu yen menek taru tegehan ien jani menek kepunyan waru untuk sinah aditu sing lakar nyidayang centeh ngawinang buka keketu ereh ning tegeh pesan punyan waru totonan adi yen nunggu pidan nganti sakewale ien antosang pangnya luung yeh pasih menganti kepidan ira gelakar mengantosang lantur pejalane subuh paling melah yani kini ban medaya adi jani subulan turang pejalane yen tidak
pati dia batu yen subuh sangkaning titah hidup yang dumadi ia diastun ngoyong di tengah ing batu bulitan sinah masih pati lakar mengantosan inget tegang rasa kewala aden jani pobesen beli marek kapining adi tegang pesan kena adi tak kalengentasin pasih ini adi sidahune ngaca parahayu hiraga jalan bareng-bareng nejani ngeras titi ngacepang dumadak preside rahayu neket nganti di Jumah Iragadi